Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар үөрэххэ, сырдыкка сирдиир эйгэ биири быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр бүгүн эһигини кытта мин Евгения Арьянова. Бүгүн де кэпсэтэр темаларбытын билиһиннэриэм ол курдук оттон бу биир кэлим экзамеҥҥа 100 баалы туттарыы туһунан бу күннэргэ дьэ улахан бүтүн Россиятааҕы үлэ дьаарбаҥката буолаары турар. Манна дьэ төһө вакансия, үлэ миэстэтэ тахсыбытын туһунан бүгүн сиһилии сырдатыахпыт. Оннуттан агроволонтердар бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Агроволонтер диэн кимнээҕи уоннатан Тигинет фольклорнай бөлөх бөлөхтөн уонна Москва куораттан Джемби Вологда студияттан музыканнар ыалдьыттыахтара. Онон де биһигини кытта час устата бииргэ буолуон 894 279 22 62 нүөмэргэ WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйаарын, санааларгытын, ыйыталаргытын ыытаарын. Биир кэлим экзамени оттон дьэ 100 баллга туттарыы оттон бу биһиги Сахабыт сиригэр хүрбэ түөт оҕо үөрэнээччи бу бүгүҥҥү күҥҥэ биллэн турар өссө даҕаны экзаменнар түмүктэрэ тахса иликтэр. Дьэ оскуоланы бүтэрээччилэр оттон бу биир кэлим экзамени ситиһиилээхтик туттарыылар оттон учуутал бэлэмнээһиниттэн оҕо эмиэ бэйэтин бу элбэхтэ дьарыктаан бу 100 баалы ылар дьонон бүгүн биһиэхэ бу 100 баалы ылбыт ылбыт уонна бу үөрэнээччилэри үөрэппит учуутал ыалдьыттыыр ол курдук Дьокуускай куорат лицейин үрдүк категориялаах нуучча тылын уонна литературатын учуутала Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна методиһа үөрэх эйгэтин бочуоттаах үлэһитэ Айна Михайловна Стручкова уонна кини үөрэнээччитэ Нарьяна Кириллина бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыллар үтүө күнүнэн онтон дьэ бу икки үөрэнээччи литератураҕа Полина Евсеенко уонна нуучча тылыгар Нарьяна сүүстүү баал ылбыттара оттон бу олох улахан ситиһии. Ону бу маннык 30 баал ылыахтара диэҥин кэтиспиккит дуо? Махтанабын. Онтон туох баар үчүгэй результат, конечно, үлэттэн тахсар. Аны мин кэтиир этим, бу холобура Нарьяна үөрэнээччи, бэйэтэ туйгун үөрэхтээх, наһаа кыанар, уонна спортсмен, элбэх спорт волейболунан дьарыктанар. Ону иһин биир өрө үөрэнэрбитин көрөр этим. Хаһан да хойутаабат, үөрэҕин көтүппэт, кыһанар. Онон иһин биир үлэтэ биэриэ диэн кэтиир кэтиир этим кыратык. Аны онтука наһаа үөрдүм. Маладьыас диэн химиятыгар үөрдүм, дьиэ кэргэнигэр уонна баҕарар үөрэҕэр киириэ диэн эрэнэбин. Динарьяна, бу 100 баалыттан билим түмүк тахсарыгар таҕыста, ону көрөн бараҥгын соһуйдун. Соһуйдум. Уйурдум аҕай оҕо. Уонна тун дьэ хайдах билэмнэммиккинигэ? Оскуолаҕа консультацияларга дьыбытым уонна үксүн дьиэбэр бэйэм бэлэмнэммитим. Онтон дьэ ханнык үөрэххэ туттарсар баҕалааххыный? Онно бу экзаменнары талыыга хаһыс класстан быһаарыммыккыный? Онус класстан ханнык предметтери туттарарбын билбитим. Уонна менеджмент диэн специальностька туттарсыахпын баҕарабын. Холобура бу нуучча тылыгар оттон туттарарга, биир кэлим экзамени туттарарга Аха, бу ханнык холобура туохта пособиялары туттан, ханнык сайтарга көрөн үөрэммиккитий? Мээнэ Ютубка видеоурок иһин көрбүтүм, оскуолаҕа биэрэр пособиеларынан туох дьарыктаммытым. Айна Михайловнаттан дьэ бу манна сүбэҥ амаҥ биһини республикабыт бары көрө олорор буолуохтаахтар, үөрэнээччилэр даҕаны, учууталлар даҕаны бу маннык 100 баалга хуруйуу диэн оттон туох буоллаҕа дии, аҕыйах буоллаҕа дии. Бу манна дьэ хайдах бэлэмниигитий, бэйэн туох эрэ ураты ньымалааҕын иһин буолуо. Ох, оттон бар үлэттэн тахсар. Бу оҕолор туох передача эйгэ диэн дии. Эйгэ, эйгэ эмиэ улахан сүрүн, сүрүн оруолу оонньуур, потому что биэс оскуолабыт лицей эйгэ, эйгэтэ үөрэтэр, иитэр. Холобура, мин дэннибинэ элбэх Наталья Николаевна Индеева, Галина Михайловна Костина литератураҕа нуучча тылыгар элбэх стобальник хылаайы биэрэллэр. Ону хайдах эрэ Эйгэ эмиэ ханы токуйдаабытым мин ону кырдьык оҕо үчүгэй оҕону кытта тэҥҥэ үөрэнэн баҕа санаата бэйэ-бэйэлэрин кытта кырдьык даже маннык эккирэтиннэринэрэн диэбит курдук ти. Онно ааҕар оҕо, элбэҕи билэр оҕо специально ол эгиэҕэ эрэ билимнэнии диэн буолбатах. Ол самоцель буолбатах биһиэхэ. Лицейгэ холобура бу Нарьяна түөккэ биэскэ барыта үөрэнэр, дьиҥинэ дьиҥнээх бэйэтин хаачыстыбалаах билэр үөрэҕэ. Вот. Онно элбэҕи билэр, онтон ааҕар, кыһанар. Онон оннук оҕолор элбэхтэр. Но бу эйгэбит кырдьык кып-кыра республикабыт да мөлүйүөҥҥэ тиийэ иликпит. Ону холобура кэтээн хонуннары иһиттэхпинэ атын элбэх мөлүйүөннээх куораттарга 2-3 табальник баарын кытта тэбис-тэҥҥэ республикабыт оннук результат наһаа үөрэбин. Элбэх учуутал баар эбит дии саныыбын үлэһит. Уонна бу стобальник диэн туох булбатах оҕолор элбэх биир баалынан биир тугунан кыратык тиийбэтэх тоҕуон эттэ бааллаах оҕо элбэх холобура миэхэ уонтан тахса. Ону иһин биир токуйдаан көрдөххүнэ оҕоттон ийэ ийэ дьиэтиттэн ийэтиттэн аҕатыттан бэйэтиттэн барыта тутулуктаах. Бары бииргэ оттон үлэһинтэн буоллаҕа дьиэ кэргэнтэн. Ирина Павловна да ити министрбит Ирина Павловна этэн турардаах ити барыта биир бииргэ бары үлэбит диэн. Оннук курдук потому что оскуолаҕа холобура администрациям да көмө бу маайга холобура биһи ньургуһуннары сибэккилэри эккирэппэххэ элбэх консультация ону барыта оннук бэйэбит бириэмэбитин хайааммыт ди аттараммыт элбэх ону базовай обычная программа биһиэхэ нуучча туох даҕаны элбэх эбии чаас суох углубленный диэн суох дириҥэтэн тугу да үөрэппэппит ол гынан баран просто туох дисциплина онно үөрэххэ кыһаллыы ити элбэҕи биэрэр эбит оҕоҕо Отонно бу эн бастакы 100 балл ылбыт үөрэнээччилэрин буолаллар дуу, иннигэр өссө бааллар этэ. Оо, ол инна бааллар, бааллар, аха, бааллар ньуччутылыгар. Онно литератураҕа бу бастакы. Ол иннинэ литератураҕа эмиэ наар тоҕуон эттэ, тоҕуон аҕыс. Кыратык тиийбэтэ, онон ньучча тылын онтон ньучча тыла диэн барыта наһаа үчүгэй экзамен, барыта стройный быраабыла. Ону биллэ да оҕо саха оҕото тем более хайда эрэ санаабар кини билэр, элбэҕи билэр, элбэҕи хайыыр курдук. Ону сорохтор этэллэр диэти омук тылын курдук диэн. Оннук буолбатаҕа. Оҕо бэйэтиттэн уонна ол быраабыланы биллэ даҕаны, ону үчүгэйдик туттунна даҕаны уоттуу үөрэнэр. Уоттуу уонна наар үчүгэй оҕону санаабар үөрэхтээх өйдөөх оҕону элбэҕи бириэмэ маннык бездельничайдыыр бириэмэ биэрбэхэ постоянно хайаан биэриэххэ наада. Ити народнай учууталларын холобура наар кинилэр ахтыыларын кинигэлэрин ин аахтахпына инник диэн сүбэлииллэр эбит. Холобура оҕо мээнэ маннык оонньуур, хайыыр бириэмэтэ суох буолуохтаах. Оҕо кыра эрдэҕиттэн үлэлии үөрэниэхтээх. Оччоҕуна кини олоҕо олоҕо уонна уопсайынан бэйэтэ ситиитэ, хотуута кэҥиир, элбиир элбэҕи биэрэр. Онтон дьэ бу Нарыйалаах кылааскытыгар хаскытый? Кылааһын туһунан. Биһи класспытыгар 22 үөрэнээччилээх үөрэнээччи бар. Онтон эһиги лицейгит ордук ханнык хайысхаҕа холобур үллэһэрий? Тыл өттүгэр дуу, техническэй өттүгэр дуу? Аты биһи онус класстан профильга туох профилинэн үөрэнэбит. Мин социально-экономическай профильга үөрэммитим. Онно математика, английскай, уонна обществознание предмет углубленныйдык үөрэппиппит. Лицей бэйэтэ кыра, үс сүүстэн тахса оҕо үөрэнэр, бэйэс класса номериска дылы, класска холобура иккилии класс параллель. Онно бу холобура мин не только бэйэм үөрэппит, но и классный руководительбин бу класска. Бэйэс класстан үөрэтэр оҕолорум, аха, Үрбэкки оҕонон этэҥҥэ тахсан эрэбит. Онон оҕолорбун таптыыбын. Тапталтан эмиэ барыта тахсар. Оҕолор барытын наһаа билэллэр түргэнник ким ханна ымыйалыырын, ким ханна бэйэн иһиэркилэн курдуктар эмиэ хайдах туттарын, хаптарын. Хас класстартан ылбыккыный? Бу холобура Нарьяна тохсус класс кэнтэн кэлбит онуска. Ханнык оскуолаттан кэлбиккиний, Нарьяна? Мин 32 оскуолаттан кэлбитим. Туттарсан киирдэҕин дии? Туттарсан аха, вступительный экзамен туттаран общий конкуран киирбитим. Ну, бэйэс класстан үөрэнэбит. Онтон тохсус кэнтэн оскуола курдук бары эмиэ профиль диэн маннык хайысханнан бараллар. Социально-экономический, технологический диэн. Вот. Нарьяна социально-экономический диэн. Онно история, обществознание, право үөрэнэр. Онтон оскуола аайы барыта оннук баар туох да улахан туох кистэлэҥ суох. Только бу учууталлартан эмиэ улахан эйгэттэн тутулуктаах. Ото ти эйгэттэн, оннотон учуутал тапталыттан диэтигитчи, итиннэ холобура өссө тугу эбии этиэҥ эти? Онно дисциплина, дисциплина. Улахан киһи бэрээдэхтээх бэйэм билэҕин четко холобура былааннаан мин элбэх учууталлары кытта үөрэм үлэлээбитим. Ол иннинэ физико-техническэй лицейгэ үлэлии сылдьыбытым. Онно миигин элбэҕи үөрэппиттэрэ. Онтон иһин биир киһи эйгэһэ диэн көрөн бэйэтэ үөрэнэр эмиэ. Хайдах учуутал дьиҥнээх. Ону эдэр эрдэхпинэ көрөр этим ити химия учуутала Екатерина Дмитриевна Широких, нуучча тылын учууталлара Лариса Романовна Дмитриева, математика учууталларыттан даҕаны Ефремова Любовь Ивановна, Самсонова Любовь Ивановна көрөн үөрэнэҕин элбэҕи. Онтон бу лицейгэ кэлэн өссө эмиэ, конечно, элбэх элбэҕи билэр учууталлар баалларын көрөн иһин кэтээн үөрэнэҕин. Кинилэр курдук буола сатыыгын. Вот. Ону иһин биир учуутал үөрэҕэ, быраас үөрэҕин курдук олоҕун тухары үөрэнэҕин. Көрөн. Уопсай ыстааһын эйине? Хүрбэ үс, хүрбэ үс. Бэҕит хантан төрүттээххитий, ханна бүтэрбиккитий, көрөөччүлэрбит интириэһиргээбиттэр ол. Мин кыып-кыра эбээн Бытантай диэн вообще Кустуур диэн кып-кыра дэриэбинэттэн сылдьабын. Ону бэйэм бастакы учууталларбар улахан махталбын тиэрдиэм этэ Елена Андреевнаҕа, Светлана Семеновна кинилэр бары үлэлии сылдьаллар. Ол эбби үөрбүттэрэ, суруйбуттара, эҕэрдэлээбиттэрэ, вот, толкуйаннар. Онно учуутал тон династиям булбатах, семьябар бэйэм эрэ учууталбын. Гынан баран вот маннык табыллан хаалла. Онтон оннан туох Айна Михайловна бу быйылгы биир кэлим экзамен уонна бу ааспыт сыллары кытта тэҥнээн көрдөххө туох уларыйыы киирбитий, ыарахан соҕус дуу итиннэ холобура. Онтон экзамен наар икки сыл буола-буола уларыйар. Ону бу холобура мин кинилэри үөрэтэрбэр билэр этим уларыйарын. Ону сорохтор наһаа билин санааргыыллар, этэллэр, наар критикалииллэр. Ыарахан баа буолла, бастакы курс туора институтун, университетын курдук диэн. Оннук буолбатах, просто систиэмэлээх тохсус класс да экзаменин кытта улахан сибээстээх. Онно ол экзамен бэйэтэ дьиҥинэн санаан көрдөххүнэ туох буолла контрольный үлэ барыларыгар тэбистэн независимый, объективный, ону результата тэбистэн кэлэр. Холобура, бу Нарьяна онно ханнык эрэ Дальний Восток оҕото тэбистэн оҥордохторо дии. Вот. Ону барыта ити бэйэтэ кини өйүн кытта хааллаҕа дии оскуола. Мин кини кытта киирсибэппин. Барыта камеранан, барыта олох бэрээдэк. Онон туох даҕаны ол өйүнэн киирэн бэйэтэ уһуттаан бириэмэтэ, главное бириэмэтэ саха оҕолоро иһин бытаарбыт биһиги. Ону мин бириэмэҕэ эмиэ дьарыктыыр этим. Оттон иһин биир спорт курдук. Спорка иһин биир элбэх дьарыктаммыт оҕо ол кырдьык миэстэлэһэр. Оттон те оҕолору кытта кэпсэттэххинэ бу экзамен туттаралларга холобура ити бириэмэ тиийбэт. Үс чаастан ордук бириэмэни биэрэллэр. Дьэ, ону холобура бириэмэ тиийбэтиттэн били хатаан кыайан устубатахпыт иһин диэн. Итинник түҥэти эттин дьэ үчүгэй бириэмэни билэргэ бэрт. Итиннэ дьэ хайдах хайыгын? Онтон наар аһанабын не только маннык холобура мин апелляция комиссиятыгар эмиэ үлэлиибин литератураҕа. Ону оҕолор ытыыллар, холобура мин успейдаабатым, ыксаабытым, хатаан хоруйбатым дииллэр. Ону кыдьык көрөҕүн үлэтэ хоруйан иһэн тохтоон хаалбыт буолаллар. Ону этэбин Хараа маҥнайгыттан бэлэмнэнэргитигэр критерийитин барытын ааҕан баран өссө бириэмэни көрүҥ, бириэмэннэн хайаан. Потому что бэйэҕитигэр иһирдьэ олорон бу эмиэ Нарьяна эмиэ бытаан соҕус этэ. Ону наар бириэмэннэн хоттотааччыбын. Онно бэйэм маннык туохтаахпын холобура маннык мантан хаҕалыыгын диэн. Холобура ньуччалыы тылыгар тохсус уонна 15 задание таҕалыыгын диибин. Бастакыттан хаҕалаабаккын уонна ыарахаттар бүтэһик 2-3 чааһы сочинение хааллараҕын диэн. Барыта эрдэттэн үөрэтэр этим бириэмэннэн. Литература холобура кыргыттарбын эмиэ этэр этим. Хаам ыарахан 12 заданиеттан хаҕалаан, потому что ол, ол сочинение 200-тэн тахса тыл. Ону бастаан улаханы суруйуҥ, сүрүҥү суруйуҥ, онтон кыралары бүтэрээриҥ диэччи. Оннук элбэх ньыма баар, кыра. Учталар бары билэллэр. Онтон ити өйтөн суруйууга бар. Дьи, холобура ити өйтөн суруйууга ордук болҕомто туохха ууралларый? Холобура, онно били бу өйтөн суруйуу тиэрдээһин тематыгар, итиннэ холобура. Өйтөн суруйуугуттан кэпсэтэрбэр хаам өһөбүлүүр, бастаан өһөбүлэх өбүлээбэттэр өйтөн суруйуу. Билиҥҥи оҕо үөрэнэн хаалбыт аҕыйах тылынан, хаатысканнан эрэ маннык бэйэтин состояниетын, бэйэтин тугун тириэрдэрин. Ол өйтөн суруйуу ыһыктан ыарахан баҕайы үөрэтэргэ, тем более күһүн итоговое сочинение диэн баар он биэристэргэ, онно 200 тыллаах сочинение үрдэх биир зачет ылаллар. Онтон экзаментан баран иһэн, баран иһэн ону туох диэн үөрэтэбин? Бастаан текст, холобура онно текст баар буолла. Ол текст утары оннук маннык уруйаҕын, барытын пошагово хас биирдии хардыыбын. Ити кулинарный кинигэ баар батта. Бары асастыыгыт. Ону ол рецебин курдук барытын олох алгоритмын чокко биэрэбин. Холобура, или хас да варианын биэрэбин, ону этэбин, бу мантан эйиэхэ туох чэпчэкиний, туох бэйэҕэр үчүгэй, онтон ол ньыманы ыл диэн. Дьэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар ол курдук бу лицейгэ тыа оҕолорун ылаллар дуо диэбиттэр. Хаһыс кылаастан экзамен туттараллар да эбэтэр бу собеседование диэн Ылаллар лицейгэ, да. Билигин онус кылааска буола турар набор бэһис кылааска уже ылбыттара быһылаа икки, икки бэһис, үһүс бэһис кылаас аһыллар. Онтон математиканы нуучча тылын уонна английскай көрөллөр, как и везде. Онон билигин икки онус кылаас аһыллаары турар. Холобура, онон ыҥырабыт, кэлиҥ, үөрэниҥ. Бэйэҕит эйгэ кырдьык үөрэхтээх, баҕалаах оҕолору кытта эйгэҕэ сылдьар буоллаххытына, баһаалыста кэтээбит. Онно айыната биһини көрө оҕолор көрө олорор буолуохтаахтар. Онно энди тугу сүбэлиэҥ этэй? Дьиҥинэн туох улахан секрет суох. Ол сүүс балл хайдах ыларга туох четкай бэлэмнэнии системалаах буолуохтааххын, сөбүлүүр директоргын эмиэ умнубакка, онно эмиэ бириэмэ булуохха сөп. Самое главное предметы таптыахха наада, интэриэһиргиэххэ уонна өйдүөххэ наада. Онно барыта табыллыа. Дьэ махтанабын. Оттон көрөөччүлэрбит ыйытыы биэрдэхтэринэ эмиэ тутатына эппиэттиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Онтон дьэ билигин бу кылгас тохтобул кэнниттэн үлэ дьаарбаҥкатын туһунан кэпсэтиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бу нэдиэлэ бэс ыйын хүрбэ үһүс күнүгэр оттон Работа России время возможности диэн бүтүн Арассыыйатааҕы үлэ дьаарбаҥката буолаары турар. Дьэ бу дьаарбаҥкаҕа хас үлэ миэстэтэ тахсыбытый, ханнык хайысхаларга кимнээх кыттыыны ылыахтарай? Дьэ бу туһунан сиһилии биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ Саха Республикатын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун судаарыстыбаннай кэмитиэтин салаатын салайааччыта Марьяна Викторовна Заровняева үтүө күнүнэн. Дьэ бу улахан дьаарбаҥка буолаары турар. Дьэ бу дьаарбаҥка сыалын-соругун туһунан төһө үлэ миэстэтэ тахсыаҕай, кимнээх кыттыыны ылыахтарай? Бу туһунан баһаалыста. Бу улахан событие диэхпин баҕарабын. Үлэ уонна социальнай көмүскэ дойдубут министерствота көҕүлээһининэн аан бастакы бу Россия үрдүнэн улахан ярмарка буолла. Бастакы этапа муус устар 14 күнүгэр буолбута, ол региональный этап диэн буолбута. Эмиэ дойдубут үрдүнэн туох баар субъектарга барытыгар буолбута. Биһиэхэ 3900 курдук киһи кыттыбыта, онтон 2000 студеннар, уонна 12 тыһыынчаттан вакансия баар толхаҕына, ону барытын көрдөрбүппүт, сүүстэн тахха 160 тэрилтэ кыттыбыта. Онтон билигин бэс ыйын хүрбэ үс күнүгэр уже федеральный этап диэн буолар. Туох атыннааҕыйда эмиэ республикабыт үрдүнэн барытынан буолар ярмаркабыт биир күҥҥэ. Ол гынан баран өссө биир онлайн-марафон диэн атыннаах буолар. Ол «Работа в России» бээтигэр онлайн-площадка оҥороллор. Бу онлайн-марафон диэн ааттанар Москваҕа, Владивостокка, Тулаҕа уонна Екатеринбургка буолар. Манна сессиялар буолаллар, ну, онлайн-площадкалар буолаллар. Спикердэр иин выступайдылар, тэрилтэлэр иин представителлэр кэпсииллэр. Оттон биһиэхэ бэс ыйын хүрбэ үс күнүгэр туох баар муниципальнай райоҥҥа бардыр буолар. Онтон Дьокуускайга Триумфка тоҕус чаастан хаҕаланар, регистрацията уон чаастан буолар. Билигин уопсайа 200 курдук тэрилтэ кыттар. Бу республика үрдүнэн барытынан 5 тыһыынчаттан тахха вакансиялар буолаллар. Таһаамай наадалаахтара диэн билэрбит курдук биһиэхэ рабочая профессия наада промышленнай компанияларга, онон сварщиктар наадалар, электрослесарьдар наадалар. Хаамай элбэх тыһыынчаттан тахха хоппар наада араас категориялаах электрогазосварщиктары эттим. Онно биһиэхэ доруобуйа харыстабылын министерствота Дьокуускайга кыттар специалиһа кадровай. Манна аҕыс сүүстэн тахха вакансия республикабыт үрдүнэн быраастар, фельдшердэр уонна сиэстэрэлэр наадалар. Онно улуустарга оскуолалар кытталлар. Биһиэхэ 300 курдук учуутал тиийбэт. Онно угуйааччы десакка үлэлиир оҕолор кытта үлэлиир угуйааччы сүүстэн тахха вакансия баар. Ол иһин бу улуустарга оскуолалар кытталлар, онно управление образования представителлэр эмиэ кыттыыны ылыахтаахтар. Онтон бу ярмарка эрэ буоттаах, манна буоллаҕына биһиэхэ күүскэ колледжтар кыттыһаллар уонна биһиги биллэр аатырар университеттарбыт СФУ, АГАТУ, АГИКИ обязательно кытталлар. Манна ярмарка учебных мест тэрийэллэр, ол аата приемная компания курдук. Онон Триумфка улуустарга эмиэ колледжтар бааллар, Алдаҥҥа да, Бүлүүгэ манна оҕолору кэтэһэбит. Оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолор баһаалыста кэлэҥҥитигэр, ханнык үөрэххэ киириэххитин баҕараргытын таларгытыгар, эбиитин колледжтар профориентация ыыталлар. Уонна биһиги бэйэбит эмиэ инспектордарбыт консультационная зона баар буолар, обязательно эмиэ профориентация ыыталлар, психологтар баар буолаллар. Онно мой бизнес подразделениелара биһиэхэ да кытталлар. Главное, онно улуустарга эмиэ кытталлар. Ким бэйэ дьыалатынан дьарыктаныан баҕалаах дьоннор кэлэн консультациялыахтарын сөп. Онно биһиэхэ профессиональный трек тэрийэр, это Центр опережающей переподготовки. Бу ХРА эбиитин кытта бэйэбит партнербут. Эмиэ үчүгэй баай мероприятиялары оҥорор, именно эдэр оҕолорго сыһыаннаах. Кылгастык маннык. Олус үчүгэй, олус улахан тэрээһин буолаары турар эбит. Онон дьэ бу оскуоланы бүтэрээччилэр, бу ханнык үөрэххэ киириэххитин баҕараргытыгар бу дьэ консультация биэрэллэр. Ону тэҥэ бу эдэр специалистэр дьэ үлэ көрдүү сылдьар буоллаххытына, бэс ыйын хүрбэ үһүс күнүгэр хас чаастан диэтибитий? 9 чаастан регистрация, онтон хаҕаланар. Ханна буоларый? Триумфка уонна муниципальнай район центрдарыгар барытыгар буолар. Оннотон бу биһиги экраммытыгар адрестара, телефоннара барыта баар. Онон дьэ бу нүөмэргэ эрийэҥҥит билсиэххитин сөп. 31 92 60 нүөмэргэ. Онтон дьэ бу ити тигит хоп бардар, быраастар, учууталлар тиийбэттэр диэн. Холобура бу инники дьаарбаҥкалары кытта тэҥнээн көрдөххө, бу маннык үлэ булааһын төһө элбэх буолааччыны бу дьон төһө булар үлэни? Уопсайынан ярмаркалары биһи кэтээн көрөбүт обязательно бит результата диэн ол аата үлэ киһи үлэҕэ киирэр. 25 бырыһыана үлэҕэ киирэр бу ярмаркалары ыыттаххына үлэ киһини. Онтон бу региональный этапыт мустар 14 күнүгэр буолбутугар 3900 киһиттэн бастакы 200 киһи үлэни уже буллулар. Онно өссө даҕаны кэтии сылдьабыт, өссө даҕаны үлэҕэ киирэ сылдьаллар дьоннор. Онотон ханнык докуменнар ирдэнэллэрий бу манна? Да резюмелаах кэлэллэр. Онно кадровай службалар бээлэрэ уже суруйа олороллор. Паспорткытын аҕалаарын, онно үөрэх ханнык үөрэҕи бүтэрбиккитин сертификаккытын. Онтон уже бээлэрэ доктор консультация биэрэннэр, эбии тоҕо эрэ документ наада буоллахтарына, бу кадровай служба үлэһиттэрэ этэн биэриэхтэрэ кэптэн. Оччоҕо дуогабары тутатына бу дьаарбаҥка эмиэ түһэрсиэххэ сөп буоллаҕа да? Ага, уже, уже эрдэттэн уже баһарсыахтарын сөп. Собеседование уже уже как собеседование буолар буолдьа бастакы этапын ааһаллар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, эһиги үлэ көрдүүр буоллаххытына бу бэс ыйын хүрбэ үс күнүгэр Триумфка, бу Триумф уорайыгар дьэ улахан дьаарбаҥка буолаары турар. Манна кэлэн кыттыыны ылын, үлэтэ булунту үлэлээх киһи дьоллоох киһи буоллаҕа дии. Самый оннук. Самый Онно этиэхпин баҕарабын, улахан тэрилтэлэр кытталлар. Онно Саханефтегаз ПЫТ, Сахатранснефтегаз, ЕТЭК кыттар, онно АЛРОСА кыттыахтаах. Онон бу промышленнай компанияларбыт бастаан буларыгар бу именно промышленная сфера буоллун диэн буолбута. Онтон регион регион атын буоллаҕа дии, киниэхэ именно ханнык штата тиийбэт, ханнык кадра тиийбэтин, онон регион бэйэтэ особенностаах буолан приоритетная отрасльга барытыгар именно бу үлэ көрдөнөр тэрилтэ барыта кытыннын диэбиттэрэ. Ол иһин билигин биһиэхэ бу элбэх тэрилтэ кыттар. Аха, дьэ онтон көрөөччүлэрбит интириэһиргиир буолуохтаахтар бу сайыҥҥы кэмҥэ оҕону үлэннээн хааччыйыы диэн. Ону холобура бу маннык оҕолор 14 саастарынан үлэлииллэр. Оҕолор 14 саастарыттан үлэлиир. Бу билигин хаҕаланна компания. Хаҕаланыы да уже майга хаҕаламмыта. Эмиэ үлэ дьаармалкатын уже тэрийбиттэрэ. Улуустарга уже оҕолор үлэлии сылдьаллар. Оттон бу Дьокуускайга работодателлэрбит күүскэ үлэлэспэттэр диэхпин баҕарабын. Сразу бу улахан эфиргэ сразу этиэхпин баҕарабын. Оҕолор, оҕолор элбэхтэр. Аһаама элбэх оҕо Дьокуускай куоракка баар. Баҕалаах оҕо наһаа элбэх. Ону баһаалыста бу тэрилтэлэр оҕолору үлэҕэ ыларгар көҕүлээргитэр көрдөһөбүт. Онотун үлэ миэстэтин таһаарыан баҕарар тэрилтэлэр бу олохтоох нэһилиэнньэ Олохтоох нэһилиэнньэни үлэҕэ ыларга. Ото бу дьаармаркаҕа эттэххинэ, дьаармаркаҕа даҕаны биһи аҕыйах тэрилтэлэрин ыҥырдыбыт, предпринимателлэри бу сайыҥҥы кэмҥэ үлэлиир, только били үксэ улахан дьоҥҥо аналлаах дьаармарка буолар. Тоҕо диэли уже били оҕолорго дьаармаркабыт уже сыала буоллаҕа дии, уже билигин оҕолор үлэлии сылдьаллар, ол да буоллар иһин биир бу өссө даҕаны балаҕан ыйыгар дылы оҕолору үлэлэтэбит. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит, биһи быһа эфиргэ үлэлиибит. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Саха Республикатын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун судаарыстыбаннай кэмитиэтин салаатын салайааччыта Марианна Викторовна Заровняева ыалдьыттыыр. Онон тутатына 894 279 22 62 нүөмэргэ суруйаҥыт, ыйытыыгытын тутатына ыытыҥ. Манна тутатына студиябыт ыалдьыта эппиэттиэҕэ. Аха, Марианна Викторовна, ыалдьыттар ыытыы көрөөччүлэрбит ыйытыы биэрдэхтэринэ эппиэттиэхпит. Онтон биһи биэриибит салҕанан баран иһэр. Ол курдук оттон Хатас орто оскуолата 2016 сыллаахтан агротехнологическай хайысхалаах оскуола агробизнес диэн сайдыы программатынан ситиһиилээхтик уонна таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Дьэ бүгүн биһиэхэ бу Хатас орто оскуолатын дириэктэрин инновацияҕа уонна агротехнологическай хайысха солбуйааччыта Диана Дмитриевна Васильева уонна онус кылааһын үөрэнээччитэ Алина Максимова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн. Дьоттон Хатас агрооскуола буоллар буллаҕа дии. Оннотон элбэх хайысханнан олус үчүгэйдик үлэлии сылдьаҕы. Дьоттон бастакы ыйытыыбыт рассадалары атылаан дьэ барта барда буолу. Оҕолор үнүт рассадалар. Ди оҕуруот аһын. Үтүө күнүнэн аһаа рассадаларбытын уже атыыламмыт оҕолорбутун хамнастыырга бэлэммит. Билигин сайыҥҥы бу үлэ да программата буола турар. Биһи бу бэс ыйыттан атырдьах ыйыгар дылы аҕыһуонтан тахса оҕону бэйэбитигэр үлэҕэ ылыахтаахпыт. Уон түттэртэн үөһэ билигин бастакы сменаҕа хүрбэт үөтэх үлэлии сылдьар. Онтон лааҕыр быһыытынан Лааҕыр буоллаа дии. Дьэ маны хаһыс кылаастан ыллыгытыы, онотон агро-волонтер курдук эмиэ үлэлэһэҕит бу туһунан. Том агро-волонтерствонан уопсайынан тыа оскуолата иһин биир куруутун волонтерствонан дьарыктанар. Биһи оскуолабыт сүрүннээн наар бэйэтин ветераннарыгар, бэйэбит тыа сирэ буоламмыт, хатас тыа сиригэр сыһыаннаах буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги бэйэбит кырдьаҕастарбытыгар көмөлөһөбүт. Онтон бу бүтэһик сылларга анал военная операция сылдьар дьиэ кэргэннэри үчүгэйдик өйүүбүт. Ол чэрчитинэн оннук волонтерствонан дьарыктанарбыт быһыытынан быйыл всероссийскай конкурска кыттар сананныбыт. Алина Максимова, Бурцева Лина, Бурцева Мичийэ буолан уонна мастер производственного обучения диэн агрономнардаахпыт. Нохсорова Тамара Устиновна, Стручкова Татьяна Семеновна буоламмыт команда Доброкуб диэн оҥороммут проект суруйаммыт всероссийскай конкурска грантовай поддержка кытынныбыт. Ол чэрчитинэн оттон 12 дьиэ кэргэн биһи туохпутунан биһи көмөбүтүнэн туһанна икки улахан мастер-класс выездной итинник дьиэ кэргэннэри мунньаммыт эмиэ мастер-класс ыыттыбыт. Бу манна туһаан туһааммыт диэн именно туохха хайдах үүнээйини олордорго уонна кинини кэнники хайдах көрөргө-истэргэ диэн буолар. Оттон ол курдук, оннотон оҕолорбут билигин Мичиэлээх Алина тохсус он биирис класстар, онно кыайан кэлбэтлэр, а так оннук бэйэбит командабытынан инник үлэлээммит. Олус үчүгэй нэһилиэнньэ туһалаах проекттары оҥороҕут диэн, онтон Алина ноль эмиэ үлэлэһэ дьаҕан. Аха, дьэ бу туһунан Алина. Аха, үлэлэһэбин. Биһи икки учаастакка аһарыппыт, уонна бу май ыйга рассадалары олоппутум, уу куппутум, араас маннык удобрение игин. Оннук курдук үлэлээтим. Вот. Онотун бу үүнээйини көрүү эмиэ туспа буллаҕа дии. Үүнээйи били мээнэ үүммэт батта дии. Киһи тон били таптаан кэпсэттэхпэ, кини кытта кэпсэттэххэ кини силигилии үүнүөн сөп дии. Дьэ манна хаһыс класстан эн бу маннык үүнээйигэ сыстаҥҥын бу үлэлэһэҕин бу хайысхаҕа? Мин бу онус кылааска хаҥа кэллим Горнай улуустан Хатас оскуолатыгар. Сентябрьтан хаҕалаабытым бу агрокубка сылдьан. Ону бастаан интэриэһиргээбитим бу маннык миэстэ баар эбит диэн. Бу Хатас оскуолата үчүгэйэ диэн маннык оҕолору иннигэр ыытан иһэллэр. Араас конкурстарга кытыннараллар игин. Ол иһин күн аайы сылдьар буолбутум. Онтон үлэҕэ киирэҕин да диэн ыйыппыттар. Ону киириэм диэбитим. Онно оннук күн аайы үүнээйилэри хайыыр буолбутум көрөр, удобрениялыыр, уу кутан, сыыс ыраастаан игин. Чүдүчү оҕолор хамнастанар да буоллахтара дии. Алта уон түөттэртэн үөһээ оҕолору биһиги уже былырыыҥҥаттан бу центр занятостины кытта сүбэлэн түһэрэммит оҕолорбутун октябрь ыйтан иккилии оҕону хас ый аайы улахан инник производственнай проектаах или бизнес проектаах оҕолору үлэҕэ ыламмыт кинилэр проектара үлэҕэ уже туох атыыга таҕыстын диэн да оннук сыаллаах соруктаах оннук оҕолору бэйэбитигэр үлэҕэ ылабыт уонна кинилэр проектар уже атыыга тахсар били ухаабыт ити тушенкабыт ити бу рассадабытын көрөр оҕолор эмиэ туспа проектаахтар инник уопсайынан проектаах оҕолору инник поддержкаламмыт кинилэр дьарыктаах буолаллар бастатан туран иккиһинэн буоллаҕына эбии хамнастааһын да бу бэйэлэрин дьиэ кэргэн экономикатыгар эмиэ олус туһалаах. Оннуттан сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн үлэҕэ үөрэтии буоллаҕа дии. Ону били эппиккит курдук именно дьарыктаах буолуу. Оҕо дьарыктаах буолла кини ситиһиигэ уже дьаныардаах, аха, уонна дьулуһар. Ол иһин ити программа дальше үлэлиэ дии саныыбыт. Оннуттан бу проекпытынан дальше өссө атын конкурстарга эмиэ кыттар былааннардаахпыт. Бэһэ буквально тохпут куорат дьаһалтата кэлэн эмиэ оҕолорбут үлэлэрин сыаналаан кэлэн барбыттара. Оччону баһайын устата үлэлииллэр. Атырдьах ыйыгар. Да, атырдьах ыйыгар. Бастаан ити тугу туһалаан диэхпин баҕарабын. Уон төттэриттэн уон алталарыгар дылы туспа условия оҕолорго үлэлээһиннэрэ кинилэр икки час үлэлииллэр максимум күҥҥэ. Онто уон алталартан уон аҕыстарыгар дылы үөрэх Тэн ураты бириэмэҕэ кинини сыалай үлэ күнүгэр ылыахпытын сөп. Аха, алта чаас иһиэр. Ол МРОТ иһинэн оҕолорбут онно хамнастаныахтарын сөп. Ол иһин биһиги быйыл программабытын маннык оҥостуннубут. Бастакы иккис сезон именно уон төттөртөн уон алталарыгар хастаах оҕолор. Аха. Онто уон алталартан уон аҕыстарыгар дылы оҕолору биһиги бу август ыйга оскуолабытыгар улахан капитальный ремонт буола турар, пристрой билин буолаары турар, онон билин атырдьах ыйар олох улахан үлэ тахсаары турар. Онуттан биһиги пришкольный участокпытын оҥостор деген сыалынан соругунан эмиэ граҥҥа кытынныбыт быйыл туохпут бэйэбит дьаһалтабыт куорат дьаһалтата биһигини өйөөн биир мөлүйүөн соккуобай субсидия көрдө онон оттон пришкольный участокпытын благоустройствотын атырдьах ыйар улаханнык күүскэ үлэлиэхтээхпит оҕолорбутун кытта. Аха, онтон дьэ бу көрөөччүлэрбит ыыталлар 13-тээх 14-тээх саастаах оҕолору ылаллар дуо диэн өссө бии. Биһиги туолан турар. Аха, уон түөттэртэн эрдэттэн били хамнастаах буолан дии уонна дьарыктаах эбии бу маннык лааҕыр бириэмэтигэр оҕолору үлэлэтэн эрэ кэбиһэн баран ыыппаппыт. Эбэһээт образовательный программалаах иһигэр сүрүн проектнай үлэ буолар. Иккиһэ буоллаҕына эбэһээт досуг. Ханна эмитэр бараллар, кэлэллэр, музейга сылдьаллар, киинэҕэ сылдьаллар, концертка сылдьаллар да, паркаҕа сылдьаллар. То есть оҕо дьарыктаах буолар. Ол кэмҥэ ол иһин биһиги записпит уже буолан турар. Муус устартан хаҕаллар, онтон уже Баҕалаах оҕо элбэҕэ. Уоттар бааллар дуу? Элбэхтэр. Быйыл биһиэхэ хүрбэ түөт, бастакы сменаҕа хүрбэ түөт оҕоттон улахан аҥара, то есть уон аҕыс оҕо уол оҕо, наата кыргыттар. Кыргыттар то в основном растениеводство түтүөр дьарыгыраллар. Озеленениенан дьарыктанабыт, бэйэбит хатаспытыгар туохтары памятниктарын озеленяйдыыбыт, көрөбүт, истэбит. Онота Алина бу көрө олорор оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэ бу сайыҥҥы сынньалаҥнарын туһалаахтык атааралларга? Тон оҕолорго дьиэҕэ ыһыппаха, ийэҕитигэр, аҕаҕытыгар көмөлөһүн. Иһин биир остуолга турар аскыт бэйэҕит дьиэҕитигэр үүнэрэ быдан туһалаах дии саныыбын. Ол иһин дьиэҕитигэр сытыман уонна дьонноргутугар көмөлөһө сатаан. Ээ, онон дьэ бүгүн бу кыргыттарга ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабын, Рианаҕа, Ринаҕа бу кырдьык сүүс баалы биир кэлим экзамеҥҥа туттарыы диэн бу эмиэ олох улахан үлэттэн тахсар. Онно Алина эмиэ бу маннык үүнээйини үүннэрэн, бэйэҕэр дьиэ кэргэн били ийэтэ буоларгар даҕаны опыттаах буолан буллаа дии. Онон эһиэхэ махтанабын, өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги кылгас билигин рекламаҕа барыахпыт, биһи быһа эпииргэ үлэлии олоробут, ол курдук оттон билигин биһиэхэ кылгас реклама кэнниттэн Тигинет фольклорнай бөлөх уонна оттон Москва куораттан Джемби Вологда диэн студиятын музыканнара бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Сүбүйдаһанатабын 894 279 Үрбэкки 62 нүөмэргэ суруйаарын тутатына ыалдьыттарбыт эппиэттиэхтэрэ. Үчүгэй де биһиги бу сахалыы инструменнарбытыгар дьүһүйүүнү иһиттибит. Ол курдук Тигинет республикатааҕы анал коррекционнай интернат-оскуола диэн фольклорнай бөлөҕө бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр студияптыр үтүө күнүнэн дьоно оҕолортон атын санааларын истиэҕин. Ол курдук бу бөлөххө кытыннылар Ангелина Шепелева уонна Артем Тимофеев, Надежда Семенова. Үтүө күнүнэн оҕолор диэн кимтэн ыытыахпын баҕарабын Артемтан. Артем, эн хаһааҥҥыттан дьэ бу дьарыктанаҕыный бу бөлөххө? Иккис класынан иккис иккис класстан саҕалаан киирбитим. Ону билигин онус класска. Онус класс буолдум. Аҕыс сыл Аҕыс сыл дьарыктанна. Дьарыктанным. Дьэ хайдах эбити бу маннык бөлөххө сылдьыы, араас куораттарга сылдьыбыккыт буолуо. Москваҕа дьыбыппыт, Крымҥа дьыбыппыт. Үчүгэй этэ барда. Онотон бу манна төһө өр бу инструмеҥҥа төһө кэм үөрэнниҥ холобура ойуурга? Уустук да, худургу да ойуурга. Үчүгэй. Астынаҕын. Эп, онон Надеждаттан ыытыахпын баҕарабын. Надежда эмиэ бу оскуола выпускницата буолаҕын. Аха, бу республикатааҕы анал коррекционнай интернет оскуола дьэ хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Хаһыс? Иккис класстан. Аха, микрофоҥҥа чугас ити. Аха, һэ. Иккис класстан уонна тон бу манна эһини кимнээх дьарыктыыллары, төһө элбэххитий бу бөлөххө? Где-то төнтүрбэччэ үйүн курдук баар Түрбэччэ оҕо. буолаах. Аха, ону нэдиэлэҕэ дьэ хаста дьарыктанаҕытый? Үөрэх бириэмэтэ нэдиэлэҕэ төртэ биэстэ эҥин. Онотон бу маннык бу музыкальнай музыка өттүнэн хайысхаҕа эйгэтигэр барар былааннааххын дуу, ханна туттарсар былааннааххын? Тон пока токудуутам. Токудуутам. Дьонон Тигинет бу республикатааҕы анал коррекционнай интернет-оскуола иһинэн үлэлиир фольклорнай бөлөх оҕолоргор махталбытын тиэрдэбит, онтон оҕолорбутун атаарыаҕын. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу от ыйын иккис күнүттэн Дьэ, биһиэхэ бу Дьокуускай куоракка Орджоникидзе болуоссатыгар дьэ дьаарбаҥка буолаары турар үөрэххэ киириигэ манна дьэ дойдубут араас регионнартан үөрэх кыһалара кыттыыны ылыахтара уонна оттон профилактологтар босхону бүтэрээччилэргэ сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Ол туһунан кылгас сюжеты көрүөҕүҥ. Не пропусти главное событие абитуриента 2023. 2 июля традиционно на площади Орджоникидзе с 9 утра до 7 вечера состоится восьмая ежегодная всероссийская ярмарка учебных мест и профессий «Профориентация 2023». Только один день, 2 июля на площади Орджоникидзе соберутся приемные комиссии республиканских учебных заведений и центра вузов. На ярмарке вы сможете встретиться с представителями приемных комиссий и сможете задать свой вопрос. В этом году представители соберутся с разных городов России. Представители Минобра Якутии расскажут, покажут, объяснят все нюансы поступления во все города страны по целевому обучению. Прямо на ярмарке примут участие профессиональные профориентаторы. Они помогут тебе найти свое призвание. На ярмарке вы бесплатно получите каталог-справочник вузов и СУЗов. Генеральный спонсор ярмарки – холдинговая компания «Якутуголь». Официальный спонсор – Якутский научный центр Сибирского отделения Российской академии наук, который представит программы дополнительного профессионального образования для всех желающих овладеть новыми профессиями и повысить квалификацию. Приходи и найди свой вуз Иисус. Аны доҕоттору студиябытыгар Москва куораттан бу үһү билигин оттон көтөн кэллилэр. Бу Джимби Вологда студиятын музыканнарын бэлэхтэрин, бу эҕэрдэлэрин истиэҕин. Ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхтэрин ЖМБ Вологда студията бүгүн де биһиэхэ бу бээлэрин эҕэрдэлэрин иһиттилэр. Оттон мин кылгас иһитиннэрии этиэхпин баҕарабын. Ол курдук Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа мобильнай сыһыарыыны таһаарда. Сахалыы сериаллар, мультиктар, быһа эпиир, биэриилэр, ырыалар, подкастар, радио барыта биир сыһыарыыга түмүлүннэ. Манна хас биирдии сахалыы тыллаах киһи бэйэтигэр сөптөөх, интэриэһинэй иһиттэн булуон сөп. Саха сирин олохтоохторо саҥа бырайыакпытын сыаналыахтара уонна тоҥ хоту туһаныахтара диэн эрэнэбит. Бу экраҥҥа көстөр куйаар кодунан киирэҥҥэ хачайдаан бу быһа эпиири эмиэ билигин тутатына хачайдаан бараҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Дьэ, үтүө күнүнэн, добрый день, дорогие гости. Онтон дьэ бастатан туран билиһиннэртиэхпин баҕарабын, ол курдук бу Тигинет республикатааҕы анал коррекционнай интернет-оскуола фольклорнай бөлөҕүн салайааччыта Айталина Баттахова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Оннотон төрөппүт Марфина Кентьевна Шипилева. Уонна биһиэхэ бүгүн студиябытыгар Москва куораттан Джембе Вологда студията Ирина, Ирина Маркелова, Лариса Рогозина уонна Инга Лавриненко диэн кинилэр салайааччылара буолаллар. Онон дьэ сөбүйдэ үтүө күнүнэн. Дьэ бу Тигинэт ансамбыл хайда көрдүбү хайдахтаах курдук оҕолорбут бу сахабыт төрүт музыкальнай инструменнарга наһаа үчүгдүк оонньоон иһитиннэрдилэр. Дьэ бу хаһааҥҥыттан эһиги үлэлиигитий уонна хас оҕо дьарыктанар бу туһунан? Биһиги республикатааҕы коррекционнай оскуола-интернакка 2015 сыллаахтан үлэлээн саҕалаабыппыт. Кэргэмминээн Николайдын Арктикатааҕы государственнай культура уонна искусство институтун выпускниктарбыт. Тигинэт диэн ансаабылбытын 2015 сыл күһүнтэн хаалаан тэрийбиппит. Онно биһиэхэ оҕолор хомуска, норуот ырыатыгар, кыллаах тэриллэргэ, тыаһыыр-ууһуур тэриллэргэ уонна биллэн турар хаамай диэн оҕолор сөбүлүүллэрэ, күпсүүргэ оонньууларын сэҥээрэллэр. Уонна быйыл аан маҥнайгытын оскуолабыт иһинэн оту маны боруоба курдук лааҕыр тэрийдибит сайыҥҥы. Ол лааҕырбытын биһиги күн тэтимэ диэн, ол нууччалыыта ритмы солнца диэн, тоҕо диэтэргин сайынын тэриллэр. Онно биһиэхэ быйыл ыалдьыттарбыт кэллилэр. Кинилэр буоллаана африканскай культураны илдьэ сылдьаллар. Бу дьээмбэҕэ оонньоотулар истэргитин курдук. Онно кинилэр сылаас, бу күн сылаас сайын тыаһын оонньуулларын быһыытынан иниктэн ааттаабыппыт. Ритмы солнца, күн тэтимэ. Бу хаһааҥҥыттан үлэлиир былааҕар? Биһиги бу соторута бу 10 10 числоттан салаабыппыт. Бүгүн бүгүн бу көтөн кэллилэр самолеттан сразу студияҕа. Онно ол кэнниттэн оскуолаҕа тиийэн көрсүөхпүт, открытие оҥоробут. Онтон биһиэхэ бүгүн төрөппүт Марфина Кентьевна ыалдьыттыы. Дьэ Марфина Кентьевна бу эһиги кыыскыт Ангелина Тичубайдык эмиэ бүгүн бу нүөмэргэ эмиэ кыттыста. Дьэ бу Бу тигинэккэ сылдьан төһө сайынна оҕоҕу бэйэн санааҕын баһаалыста. Мин оҕом буллаҕына дьыссаакка сылдьыаҕыттан сылдьар бу Айталина Николаевналаах бөлөхтөрүгэр Амыстааттан истэн сөбүлүүр буолан бэйэтэ музыканы наһаа сөбүлүүр оҕо. Алтыс сыла уопсайа дьарыктаммыта. Хомустан хаалан билин кырыымпаны баһылыы сылдьар. Чуһуурбаҕа, флейтаҕа оонньуурга бу учууталларбыт уһуйаллар. Уһуйулла сылдьар. Оҕолор отумана хас саастартан дьарыктыыгытый? Хас кылаастан? Биһиэхэ оттон оҕолор оскуола саастаах оҕолор кэлэллэр. Оттон олох баҕалаах, онно туох дьоҕурдаах оҕо алта да сааһыттан, онтон да эрдэ дьарыктаныан сөп буоллаҕа дии. Гынан баран биһи бэйэбит оскуолаҕа үлэлиибит, онон оскуола саастаах оҕолор сылдьаллар. Ону таһынан биһиги былырыҥаттан туох Харысхал благотворительный фондаҕа эмиэ этностудия тэриммиппит Шэмэлкэй диэн. Онно эмиэ кыралаан оҕолору дьарыктаан саҕалаабыппыт. Онон баҕалаах дьоннор эмиэ кэлэн дьарыктаныахтарын сөп. Аны бу оҕолор дьэ бу инструмены ылыныылара, манна дьэ хайдах үөрэтэҕитий? Хайдах ылыналларый? Биһиэхэ былаана нота диэн суох буоллаҕа дии. Гынан баран иһин биир музыкальнай дисциплина буоларын быһыытынан олох кыралаан музыкальнай туохтары ритмическай туохтары нота диэни билэллэр. Ону таһынан оскуолабытыгар оттон бүтүн моо бар баяҥҥа оонньууллар, фортепианоҕа, хорга эмиэ дьарыктар буолаллар. Ол иһин оскуолабытыгар оттон киэҥник хайдаллар. Онно фольклор эйгэтигэр биһи Николайдыын оҕолорбутун дьарыктыыбыт. Олус үчүгэй, олус хайҕаллаах. Онуттан бу кэтээн да көрөбүт, эһиги куруут араас тэрээһиннэргэ, улахан тэрээһиннэргэ, республика тэрээһиннэригэр кыттаҕаччы бу оҕолор. Онтон бу оҕолор сырыыларын, барыыларын, кэлиилэрин да төрөппүттэр өйүүр буоллахтара дии. Оннук буоллаҕа дии махтанабыт бу Марфа Никитична, онно туох баар төрөппүттэрбитигэр, кинилэр өйүүллэрэ улахана бэт буолан, бу биһиги оҕолорбут сайыннарын даҕаны, бу сылын устун бу кэлиибит барыыбыт даҕаны аҕыйаҕа суох. Онно дьоҥҥо-сэргэҕэ өссө да элбэхтэ туох көстөн онньон ыллаан-туойан иһиэхпит диэн эрэнэбит. Э, ага, махтанабын. Онтон дьэ ыалдьыттарбытын кытта кэсэтиэҕин. Еще раз добрый день. Ага, вы впервые у нас в Якутии. Расскажите, пожалуйста, с чем связан наш, ваш приезд, какие задачи, цели поставлены и как вы узнали, где видели вот наших детей? Дело в том, что мы достаточно долгое время играем на африканских барабанах. Их тоже великое множество. Это и джембы, и дундуны, там есть разные инструменты, как и у вас, богатая культура. А также мы пробовали играть на, на, барабанах, на барабанах других народов, таких как японские барабаны нам очень понравились. И мы в свое время планировали такие барабаны приобрести, но потом совершенно случайно в интернете увидели, что а, есть якутские барабаны, очень красивые, очень богатая культура. Во-первых, сами барабаны красивые. Во-вторых, техника игры очень похожа на японскую. А, вот. Э, костюмы просто шедевры. Просто шедевры. Мы смотрим и восхищаемся. И, конечно, мы заинтересовались вашей культурой. Мы я перерыла весь интернет. У нас языковой барьер, не очень много информации на русском языке, все на якутском. И я, мне пришлось потрудиться, чтобы узнать хоть что-то. А ваш национальный танец, Асуохай, да, правильно я произношу? Я могу немножко с произношением ошибаться. Это что-то уникальное. В России такого танца не сохранилось ни в одном регионе. А когда многотысячная толпа танцует в одном хороводе, взявшись за руку, это, я думаю, что это какая-то волшебная энергетика, и мы хотим станцевать этот танец. А ваши барабаны, они такие разные все, все красивые, а, этнические, очень древние. Нам это тоже очень понравилось. А, у вас музыка очень сильно отличается от той музыки, которую мы играем. А, африканская музыка, она такая ритмичная, танцевальная. У вас такая загадочная, волшебная музыка, ни на что не похожая. Естественно, нас заинтересовала культура, и мы с большим трудом отыскали Айталину, ее коллектив, списались. А, а, полгода мы списывались с января, наверное, о том, чтобы приехать, обсуждали все подробности, и наконец-то мы приземлились в Якутске, мы очень рады все это видеть своими глазами. А, задача погрузиться в культуру, посмотреть этнические костюмы, этнические инструменты, а, познакомиться с этнической музыкой, с вашим фольклором, чтобы что-то, может быть, внести в свою музыку, ну, которой мы занимаемся, и приобрести барабаны якутские, увезти их в Вологду. И мне хочется, чтобы вологжане играли на якутских барабанах, не только на африканских, но и на якутских. У вас очень интересная культура, регион такой самобытный, очень сильно отличается от других регионов. Поэтому я думаю, что нам здесь будет очень интересно все посмотреть, узнать. И мы хотим обменяться ритмами. А, я надеюсь, что Айталина нас научит якутской музыке. Мы привезли с собой ритмы африканские. Это обогатит наше восприятие, наша музыка станет более интересной, более живой, и надеюсь, что она станет более необычной, потому что музыка, она объединяет разные народы. Музыка — это что-то общее, которое объединяет очень разные культуры. Мы хотим это все увидеть, услышать, попробовать. И вы еще э, вот с, с командой, с ансамблем, с фольклорным ансамблем, вы должны еще номер, да, составить? Да, мы будем делать совместный номер, по крайней мере, будем стараться объединить две разные музыкальные культуры. Это северная музыка и жаркая африканская музыка. Это совершенно два разных стиля, но мы постараемся это все объединить и сделать что-то интересное, такую коллаборацию. А, вот эти вот миксы из разных культур – это самое интересное направление – а это вызывает какие-то особенные эмоции, потому что вроде бы это же два разных континента даже, но мы можем, я думаю, что объединить эту музыку и получится что-то очень интересное. Надеемся на это. Аха, манна тугу Айталина эбиэнитэй? Аха. Бу лааҕырбытыгар манна ыалдьытта кэлбиттэрэ эмиэ алхас түбэһэн Микрофоҥҥа хаалла. баһаалыста. Аха. Лааҕырбытыгар алхас ыалдьыттар кэлэн хаалбыттара эмиэ биһиэхэ үөрүүлээх, онон долгутуулаах. түгэн буолар. Онно оҕолорбутугар бу кинилэр наһаа үчүгэй нейрогимнастика диэн маны үчүгэй дьарыктары ааллылар. Лааҕыр иһигэр биһи санаабытыгар бу эбии дьарык быһыытынан онно бу туох саҥаны билээһиҥҥэ наһаа үчүгэй кыах баар буолар. Лааҕыр иһигэр онно оҕолор бэйэлэрин наһаа интэриэһиргииллэр, үөрэ-көтө долгуйа ыалдьыттарбытын бүгүн кэтэһэллэр, онно ыһыахха үчүгэй баатык кыттыахпыт диэн эрэнэбит. Онотон бу холобур эти эттибитти бу инструмент, бу холобур олох итии дойду инструмена джемби уонна бу биһиги көпсүүргэ бу бары бииргэ оонньоон холобура бу музыка араас норуоту түмүөн сөп диэн. Оннук. Ону биллэн турар долгутуулаах, онон наһаа үөрүүлээх кэмнэр биһиэни кэтэһэллэр бу күн бүгүҥҥэттэн саҕалаан. Еще где будете посещать в Якутии? В какие в улусы, может, да? Выезд будет или нет? Да, мы хотели посетить ваш национальный праздник. Как он правильно произносится? Исах? Исах. Исых, да. Вот. Потому что это тоже такое обрядовое представление для нас. Мы хотим это увидеть своими глазами. А, у нас э, даже есть знакомые, которые посещали, журналисты с Екатеринбурга, сказали, что это что-то уникальное, что хотя бы один раз в жизни надо это увидеть. Поэтому мы хотим это увидеть. Естественно, танцы, попробовать национальную кухню нам очень интересно. Я почитала про вашу кухню, там есть очень необычные блюда, которых у нас нет. А, ну, надеюсь, что нам удастся примерить национальный костюм, потому что такую красоту мы ходим, трогаем ручками, смотрим глазками, хочется да? на себя Всё одеть есть. и посмотреть. Это очень красиво на самом деле, очень mm-hmm. красиво. Mm-hmm. Инга, и вот о коллективе от студии расскажите, пожалуйста, вот Джемби Вологда. Студия Когда Джем создана? Она создана, ну, примерно, я думаю, что пятый год мы существуем. А, мы туристы заядлые, э, были во многих регионах России, за границей, с рюкзаками, с палатками, у нас такое направление. И вот э, в связи с тем, что мы путешествуем, а, мы стали заниматься барабанами. Музыканты Муз... или педагоги по профессии? Строители. Строители, все. Да, мы строители, работаем в строительной компании, барабаны – это увлечение – а, ну, одно другому не мешает, мы все успеваем, и путешествовать, и барабанить, и строить. Эм, э, и барабаны, они у нас для взрослых людей. У нас занимаются взрослые люди совершенно разных профессий. А, много психологов, много айтишников, э, директора компаний, бухгалтеры, ну, вообще разные люди абсолютно. Но всех объединяет музыка. А, у нас еще своя методика преподавания за пять лет была создана. А, мы постараемся рассказать, показать. Основана на нейрогимнастике. Это очень полезно детям и взрослым, особенно детям. А, упражнения, целая серия упражнений. Примерно мы можем показать здесь вот э, для наших гостей гимнастику какую-нибудь? Ну, мы можем показать какое-то упражнение, гости даже могут повторить. Давайте встаем, да? Или сидя Давайте. Ага. Можно и стоя, ага. можно и сидя. Есть такое направление, называется боди-перкуссия. Это игра на теле. То есть играть можно не только на барабане. Угу. Если вы оказались где-то, где барабана нет, играть можно на себе. То, что на мне микрофон, ничего страшного. Угу. Делаем вот так вот. Раз, два. Раз, два. Потом та-та-та. Та-та. Это ритм. Та-та-та. Та-та-та. Та. А ускориться сможем? Ой, как сложно. Ну, это только сначала сложно. Именно из-за такой нейрогимнастики, когда ты работаешь руками, включается быстро мозг, он там весь переформатируется, и человек начинает очень быстро играть на барабане, потому что у него вот эта вот вся координация выстраивается, связь руки и мозга. Ну, это легкое упражнение. Можем сложное показать? Угу, давайте. Вот давайте так. Раз, а, вот давайте вот так. Раз, два, три. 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 Там, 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 там. Вот. И такие упражнения, они все разные. И на барабане, и на теле, и вот такие вот странные упражнения. Они все странные, смешные. Но когда ребенок их делает, он веселится. Вот он смеется, веселится, а на самом деле он развивается. То есть это происходит параллельно. Для него это игра, похлопали, потопали, но происходит развитие, такой прям скачок. Он начинает быстрее все делать, быстрее играть, слышать музыку. Ну, это такой процесс не за пять минут, это надо вот прям заниматься. Ага. Ну, в первый раз как-то сложновато, да? Хайдаҕый? Хайдах дии санаатыгытый? Да, да, внимательность, сосредоточенность. Переключение, да, Потому что ты должен быть переключение. сосредоточен на каком-то действии и никуда не отвлекаться. То есть Думать Э, только об этом. спасибо, Инга, за мастер-класс. Спасибо. Пять секунд. Мастер-класс. Дьэ, онтон э, бу быйыл оттон биһиэхэ учутал сыла, үлэ сыла, онтон дьэ барыгытыттан хас биирдигититтэн санаалары истиэхпин баҕарабын, онон баһаалыста Диана. Учутал сылынан, үлэ сылынан, бу сылга инде тугу кэтэһэҕиний, эһиги хатас оскуолата тугу кэтэһэр, тугу былаанныырый? То быйыл быйыл наставник уонна педагог сылыгар биэс оскуолатыгар олус элбэх уларыйыы кэтэһэр да капитальный ремонт буолар капитальный ремонт буолар буола турар оскуолабытыгар ону тэҥэ пристрой оскуолабытыгар тутулла сылдьар ол иһин оҕолорбут учууталларбыт коллегаларым төрөппүттэрбит бары билигин улахан сайдыы инники сайдыы туругуар сылдьабыт улахан үлэ кэтэһэр оннуттан инникитин оҕолорбут туһугар элбэхтик үлэлиэхпит диэн эрэнэбит Үлэ, үлэ сылыгар биһиэхэ дьарыктаах буолуу нэһилиэнньэ кини үлэһиттэригэр барытыларыгар баҕа санаабыт диэн хас үлэтэ суох киһи бэйэтин баҕарар, сөбүлүүр үлэтин буларыгар уонна эбии дохуоттанарыгар. Учуутал, педагог, үлэ ыла, онтон учууталлар инженеры человеческих душ. Ну, мин баҕарыам этэ кырдьык үлэлэрэ элбэх үчүгэй кэрэ кэрэ түгэннэри аҕаллын, доруобай буоллуннар уонна кыра бэйэбит оҕолорбут төннөн кэлэн үлэлээн республикабытын иннин диэки сайыннара үлэлэтэ туралларыгар. Инга, у нас в республике год труда объявлен, и ваше поздравление вот нашим телезрителям. Вкратце. Год труда? Год труда и в России год педагога и наставника. Это очень важный праздник. Я хочу сказать, что я наблюдала за многими людьми, которые долгое время трудились и потом переставали трудиться. И у них наступала очень скучная жизнь, прям очень тоскливая. Поэтому труд – это радость для человека, самая основная радость, когда человек трудится и что-то создает для себя и для окружающих. Угу. Марфа Иннокентьевна? Мин булааттан учууталларбын, оҕобун кытта алтыһар дьоннору бу учуутал сылынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна элбэх билии, көрүү, өссө даҕаны киэҥ аартыктар арылла турдуннар. Оттон биһи бэйэбит Николайдыын эмиэ уруккута эмиэ үөрэнээччи буоллахпыт дии. Онно биһиэхэ элбэх уһуйааччы, элбэх учуутал үөрэттэҕэ. Барыларыгар улахан махталбытын тиэрдэбит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, куруутун талааннаах, махталлаах үөрэнээччилэри, үлэлэригэр элбэх ситиһиилэри. Дьэ, бүгүн бу эйгэ биирии ыалдьыттарыгар, барыгытыгар хас биирдиигитигэр махтанабын. Онотон эһиэхэ ситиһиилэри. Благодарим за ваше участие в нашей передаче «Эйгэ» и удачи вам. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит бу бүгүҥҥү Эйгэ биэритэн бу телевизионный сезоҥҥа бүтэһик биэриитэ буолар. Биһиги оттон сайыҥҥы сынньалаҥҥа барабыт. Онон дьэ, күндү көрөөччүлэрбит сайыҥҥы сынньалаҥы туһалаахтык атаарын, дуоһуйа сынньанын, хас биирдии сайыҥҥы күнү оттон үөрэ, үөрэ туһалаахтык атаараргыта баҕарабын. Оннуттан күһүн көрсүөхпүт Эйгэ биэриигэ. Биһигини кытта бу телевизион сезоҥҥа бииргэ буолбутугар махтанабын. үчүгэй де биһиги бу сахалыы инструменнарбытыгар дьүһүйүүнү иһиттибит. Ол курдук Тигинет республикатааҕы анал коррекционнай интернат-оскуола де фольклорнай бөлөҕө бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр студияптыр үтүө күнүнэн дьоно оҕолортон атын санааларын истиэҕин ол курдук бу бөлөххө кытыннылар Ангелина Шепелева уонна Артем Тимофеев, Надежда Семенова. Үтүө күнүнэн оҕолор дем кимтэн иитиэхпин баҕарабын Артемтан. Артем эн хаһааҥҥыттан дьэ бу дьарыктанаҕыный бу бөлөххө? Иккис класынан иккис иккис класстан саҕалаан киирбитим. Ону билигин онус класска. Онус класс буолдум. Аҕыс сыл Аҕыс сыл дьарыктанна. Дьарыктанным. Дьэ хайдах эбити бу маннык бөлөххө сылдьыы, араас куораттарга сылдьыбыккыт буолуо. Москваҕа дьыбыппыт, Крымҥа дьыбыппыт. Үчүгэй этэ барда. Онотон бу манна төһө өр бу инструмеҥҥа төһө кэм үөрэнниҥ холобура ойуурга? Устук да, худургу да ойуурга. Үчүгэй. Астынаҕын. Эп, онон Надеждаттан иитиэхпин баҕарабын. Надежда эмиэ бу оскуола выпускницата буолаҕын. Аха, бу республикатааҕы анал коррекционный интернет оскуола дьэ хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Хаһыс? Иккис класстан. Аха, микрофоҥҥа чугас ити. Аха, һэ. Иккис класстан уонна тон бу манна эһини кимнээх дьарыктыыллары, төһө элбэххитий бу бөлөххө? Где-то төнтүрбэччэ үйүн курдук баар буоллаах. Аха, ону нэдиэлэҕэ дьэ хаста дьарыктанаҕытый? Үөрэх бириэмэтэ нэдиэлэҕэ төртэ биэстэ эҥин. Онотон бу маннык бу музыкальнай музыка өттүнэн хайысхаҕа эйгэтигэр барар былааннааххын дуу, ханна туттарсар былааннааххын? Тон пока токудуутам. Токудуутам. Дьонон Тигинет бу республикатааҕы анал коррекционнай интернет-оскуола иһинэн үлэлиир фольклорнай бөлөх оҕолоргор махталбытын тиэрдэбит, онтон оҕолорбутун атаарыаҕын. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу от ыйын иккис күнүттэн дьэ биһиэхэ бу Дьокуускай куоракка Орджоникидзе болуоссатыгар дьэ дьаарбаҥка буолаары турар үөрэххэ киириигэ манна дойдубут араас регионнартан үөрэх кыһалара кыттыыны ылыахтара уонна оттон профилактологтар босхону бүтэрээччилэргэ сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Ол туһунан кылгас сюжеты көрүөҕүҥ. Не пропусти главное событие абитуриента 2023. 2 июля традиционно на площади Орджоникидзе с 9 утра до 7 вечера состоится восьмая ежегодная всероссийская ярмарка учебных мест и профессий «Профориентация 2023». Только один день, 2 июля на площади Орджоникидзе соберутся приемные комиссии республиканских учебных заведений и центра вузов. На ярмарке вы сможете встретиться с представителями приемных комиссий и сможете задать свой вопрос. В этом году представители соберутся с разных городов России. Представители Минобра Якутии расскажут, покажут, объяснят все нюансы поступления во все города страны по целевому обучению. Прямо на ярмарке примут участие профессиональные профориентаторы. Они помогут тебе найти свое призвание. На ярмарке вы бесплатно получите каталог-справочник вузов и СУЗов. Генеральный спонсор ярмарки – холдинговая компания «Якутуголь». Официальный спонсор – Якутский научный центр Сибирского отделения Российской академии наук, который представит программы дополнительного профессионального образования для всех желающих овладеть новыми профессиями и повысить квалификацию. Приходи и найди свой вуз Иисус. Аны доҕоттору студиябытыгар Москва куораттан бу билигин оттон көтөн кэллилэр. Бу Джимби Вологда студиятын музыканнарын бэлэхтэрин, бу эҕэрдэлэрин истиэҕин. Ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхтэрин ЖМБ Вологда студията бүгүн де биһиэхэ бу бээлэрин эҕэрдэлэрин иһиттилэр. Оттон мин кылгас иһитиннэрии этиэхпин баҕарабын. Ол курдук Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа мобильнай сыһыарыыны таһаарда. Сахалыы сериаллар, мультиктар, быһа эпиир, биэриилэр, ырыалар, подкастар, радио барыта биир сыһыарыыга түмүлүннэ. Манна хас биирдии сахалыы тыллаах киһи бэйэтигэр сөптөөх, интэриэһинэй иитон булуон сөп. Саха сирин олохтоохторо саҥа бырайыакпытын сыаналыахтара уонна тоҥ хоту туһаныахтара диэн эрэнэбит. Бу экраҥҥа көстөр куйаар кодунан киирэҥҥэ хачайдаан бу быһа эпиири эмиэ билигин тутатына хачайдаан баран көрүөххүтүн сөп. Дьэ, үтүө күнүнэн, добрый день, дорогие гости. Онтон дьэ бастатан туран билиһиннэртиэхпин баҕарабын, ол курдук бу Тигинет республикатааҕы анал коррекционнай интернет-оскуола фольклорнай бөлөҕүн салайааччыта Айталина Баттахова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Оннотон төрөппүт Марфина Кентьевна Шипилева. Уонна биһиэхэ бүгүн студиябытыгар Москва куораттан Джембе Вологда студията Ирина, Ирина Маркелова, Лариса Рогозина уонна Инга Лавриненко диэн кинилэр салайааччылара буолаллар. Онон дьэ сөбүйдэ үтүө күнүнэн. Дьэ бу Тигинэт ансамбыл хайда көрдүбү хайдахтаах курдук оҕолорбут бу сахабыт төрүт музыкальнай инструменнарга наһаа чүдүк оонньоон иһитиннэрдилэр. Дьэ бу хаһааҥҥыттан эһиги үлэлиигитий уоннаттан хас оҕо дьарыктанар бу туһунан? Биһиги республикатааҕы коррекционнай оскуола-интернакка 2015 сыллаахтан үлэлээн саҕалаабыппыт. Кэргэмминээн Николайдын Арктикатааҕы государственнай культура уонна искусство институтун выпускниктарбыт. Тигинэт диэн ансаамбылбытын 2015 сыл күһүнтэн хаалаан тэрийбиппит. Онно биһиэхэ оҕолор хомуска, норуот ырыатыгар, кыллаах тэриллэргэ, тыаһыыр-ууһуур тэриллэргэ уонна биллэн турар хаамай диэн оҕолор сөбүлүүллэрэ, күпсүүргэ оонньуулларын сэҥээрэллэр. Уонна быйыл аан маҥнайгытын оскуолабыт иһинэн оту маны боруоба курдук лааҕыр тэрийдибит сайыҥҥы. Ол лааҕырбытын биһиги күн тэтимэ диэн, ол нууччалыыта ритмы солнца диэн, тоҕо диэтэргин сайынын тэриллэр. Онно биһиэхэ быйыл ыалдьыттарбыт кэллилэр. Кинилэр буоллаана африканскай культураны илдьэ сылдьаллар. Бу дьээмбэҕэ оонньоотулар истэргитин курдук. Онно кинилэр сылаас, бу күн сылаас сайын тыаһын оонньууларын быһыытынан инниктэн ааттаабыппыт. Ритмы солнца, күн тэтимэ. Бу хаһааҥҥыттан үлэлиир былааҕар? Биһиги бу соторута бу 16 16 числоттан салаабыппыт. Бүгүн, бүгүн бу көтөн кэллилэр самолеттан сразу студияҕа. Онно ол кэнниттэн оскуолаҕа тиийэн көрсүөхпүт, открытие оҥоробут. Онтон биһиэхэ бүгүн төрөппүт Марфина Кентьевна ыалдьыттыы. Дьэ Марфина Кентьевна бу эһиги кыыскыт Ангелина Тичубайдык эмиэ бүгүн бу нүөмэргэ эмиэ кыттыста. Дьэ бу Бу тигинэккэ сылдьан төһө сайынна оҕоҕу бэйэн санааҕын баһаалыста. Мин оҕом буллаҕына дьыссаакка сылдьыаҕыттан сылдьар Байталина Николаевналаах бөлөхтөрүгэр Амыстааттан ам истэн сөбүлүүр буолан бэйэтэ музыканы наһаа сөбүлүүр оҕо. Алтыс сыла уопсайа дьарыктаммыта. Хомустан хаалан билин кырыымпаны баһылыы сылдьар. Чуһуурбаҕа, флейтаҕа оонньуурга бу учууталларбыт уһуйаллар. Уһуйулла сылдьар. Оҕолор отумана хас саастартан дьарыктыыгытый? Хас кылаастан? Биһиэхэ оттон оҕолор оскуола саастаах оҕолор кэлэллэр. Оттон олох баҕалаах, онно туох дьоҕурдаах оҕо алта да сааһыттан, онтон да эрдэ дьарыктаныан сөп буоллаҕа дии. Гынан баран биһи бэйэбит оскуолаҕа үлэлиибит, онон оскуола саастаах оҕолор сылдьаллар. Ону таһынан биһиги былырыҥаттан туох Харысхал благотворительнай фондаҕа эмиэ этностудия тэриммиппит Шэмэлкэй диэн. Онно эмиэ кыралаан оҕолору дьарыктаан саҕалаабыппыт. Онон баҕалаах дьоннор эмиэ кэлэн дьарыктаныахтарын сөп. Аны бу оҕолор дьэ бу инструмены ылыныылара, манна дьэ хайдах үөрэтэҕитий? Хайдах ылыналларый? Биһиэхэ былаана нота диэн суох буоллаҕа дии. Гынан баран иһин биир музыкальнай дисциплина буоларын быһыытынан олох кыралаан музыкальнай туохтары ритмическай туохтары нота диэни билэллэр. Ону таһынан оскуолабытыгар оттон бүтүн мо бар баяҥҥа оонньууллар, фортепианоҕа, хорга эмиэ дьарыктар буолаллар. Ол иһин оскуолабытыгар оттон киэҥник хайдаллар. Онно фольклор эйгэтигэр биһи Николайдыын оҕолорбутун дьарыктыыбыт. Олус үчүгэй, олус хайҕаллаах. Онуттан бу кэтээн да көрөбүт, эһиги куруут араас тэрээһиннэргэ, улахан тэрээһиннэргэ, республика тэрээһиннэригэр кыттаҕаччы бу оҕолор. Онтон бу оҕолор сырыыларын, барыыларын, кэлиилэрин да төрөппүттэр өйүүр буоллахтара дии. Оннук буоллаҕа дии махтанабыт бу Марфа Никитична, онно туох баар төрөппүттэрбитигэр, кинилэр өйүүллэрэ улахана бэт буолан, бу биһиги оҕолорбут сайыннарын даҕаны, бу сылын устун бу кэлиибит барыыбыт даҕаны аҕыйаҕа суох. Онно дьоҥҥо-сэргэҕэ өссө да элбэхтэ туох көстөн оонньоон ыллаан-туойан иһиэхпит диэн эрэнэбит. Ага, махтанабын. Онтон дьэ ыалдьыттарбытын кытта кэсэтиэҕин. Еще раз добрый день. Ага, вы впервые у нас в Якутии. Расскажите, пожалуйста, с чем связан наш, ваш приезд, какие задачи, цели поставлены и как вы узнали, где видели вот наших детей? Дело в том, что мы достаточно долгое время играем на африканских барабанах. Их тоже великое множество. Это и джембы, и дундуны, там есть разные инструменты, как и у вас, богатая культура. А также мы пробовали играть на, на, барабанах, на барабанах других народов, таких как японские барабаны нам очень понравились. И мы в свое время планировали такие барабаны приобрести, но потом совершенно случайно в интернете увидели, что а, есть якутские барабаны, очень красивые, очень богатая культура. Во-первых, сами барабаны красивые. Во-вторых, техника игры очень похожа на японскую. А, вот. Э, костюмы просто шедевры. Просто шедевры. Мы смотрим и восхищаемся. И, конечно, мы заинтересовались вашей культурой. Мы я перерыла весь интернет. У нас языковой барьер, не очень много информации на русском языке, все на якутском. И я, мне пришлось потрудиться, чтобы узнать хоть что-то. А ваш национальный танец, Асуохай, да, правильно я произношу? Я могу немножко с произношением ошибаться. Это что-то уникальное. В России такого танца не сохранилось ни в одном регионе. А когда многотысячная толпа танцует в одном хороводе, взявшись за руку, это, я думаю, что это какая-то волшебная энергетика, и мы хотим станцевать этот танец. А ваши барабаны, они такие разные все, все красивые, а, этнические, очень древние. Нам это тоже очень понравилось. А, у вас музыка очень сильно отличается от той музыки, которую мы играем. А, африканская музыка, она такая ритмичная, танцевальная. У вас такая загадочная, волшебная музыка, ни на что не похожая. Естественно, нас заинтересовала культура, и мы с большим трудом отыскали Айталину, ее коллектив, списались. А, а, полгода мы списывались с января, наверное, о том, чтобы приехать, обсуждали все подробности, и наконец-то мы приземлились в Якутске, мы очень рады все это видеть своими глазами. А, задача погрузиться в культуру, посмотреть этнические костюмы, этнические инструменты, а, познакомиться с этнической музыкой, с вашим фольклором, чтобы что-то, может быть, внести в свою музыку, ну, которой мы занимаемся, и приобрести барабаны якутские, увезти их в Вологду. И мне хочется, чтобы вологжане играли на якутских барабанах, не только на африканских, но и на якутских. У вас очень интересная культура, регион такой самобытный, очень сильно отличается от других регионов. Поэтому я думаю, что нам здесь будет очень интересно все посмотреть, узнать. И мы хотим обменяться ритмами. А, я надеюсь, что Айталина нас научит якутской музыке. Мы привезли с собой ритмы африканские. Это обогатит наше восприятие, наша музыка станет более интересной, более живой, и надеюсь, что она станет более необычной, потому что музыка, она объединяет разные народы. Музыка — это что-то общее, которое объединяет очень разные культуры. Мы хотим это все увидеть, услышать, попробовать. И вы еще э, вот с, с командой, с ансамблем, с фольклорным ансамблем, вы должны еще номер, да, составить? Да, мы будем делать совместный номер, по крайней мере, будем стараться объединить две разные музыкальные культуры. Это северная музыка и жаркая африканская музыка. Это совершенно два разных стиля, но мы постараемся это все объединить и сделать что-то интересное, такую коллаборацию. А, вот эти вот миксы из разных культур – это самое интересное направление – а это вызывает какие-то особенные эмоции, потому что вроде бы это же два разных континента даже, но мы можем, я думаю, что объединить эту музыку и получится что-то очень интересное. Надеемся на это. Аха, манна тугу Айталина эбиэнитэй? Аха. Бу лааҕырбытыгар манна ыалдьытта кэлбиттэрэ эмиэ алхас түбэһэн Микрофоҥҥа хаалла. баһаалыста. Аха. Лааҕырбытыгар алхас ыалдьыттар кэлэн хаалбыттара эмиэ биһиэхэ үөрүүлээх, онно долгутуулаах. түгэн буолар. Онно оҕолорбутугар бу кинилэр наһаа үчүгэй нейрогимнастика диэн маны үчүгэй дьарыктары ааллылар. Лааҕыр иһигэр биһи санаабытыгар бу эбии дьарык быһыытынан онно бу туох саҥаны билээһиҥҥэ наһаа үчүгэй кыах баар буолар. Лааҕыр иһигэр онно оҕолор бэйэлэрин наһаа интэриэһиргииллэр, үөрэ-көтө долгуйа ыалдьыттарбытын бүгүн кэтэһэллэр уонна ыһыахха үчүгэй баатык кыттыахпыт диэн эрэнэбит. Онон бу холобура эти эттибитти бу инструмент, бу холобура олох итии дойду инструмена джемби уонна бу биһиги көпсүүргэ бу бары бииргэ оонньоон холобура бу музыка араас норуоту түмүөн сөп диэн. Оннук. Ону биллэн турар долгутуулаах, онон наһаа үөрүүлээх кэмнэр биһиэни кэтэһэллэр бу күн бүгүҥҥэттэн саҕалаан. Еще где будете посещать в Якутии? В какие вулусы, может, да? Выезд будет или нет? Да, мы хотели посетить ваш национальный праздник. Как он правильно произносится? Исах? Исах. Исых, да. Вот. Потому что это тоже такое обрядовое представление для нас. Мы хотим это увидеть своими глазами. А, у нас э, даже есть знакомые, которые посещали, журналисты с Екатеринбурга, сказали, что это что-то уникальное, что хотя бы один раз в жизни надо это увидеть. Поэтому мы хотим это увидеть. Естественно, танцы, попробовать национальную кухню нам очень интересно. Я почитала про вашу кухню, там есть очень необычные блюда, которых у нас нет. А, ну, надеюсь, что нам удастся примерить национальный костюм, потому что такую красоту мы ходим, трогаем ручками, смотрим глазками, хочется да? на себя Всё одеть есть. и посмотреть. Это очень красиво на самом деле, очень mm красиво. Угу. Инга, и вот о коллективе от студии расскажите, пожалуйста, вот Джемби Вологда. Студия Когда Джем создана? Она создана, ну, примерно, я думаю, что пятый год мы существуем. А, мы туристы заядлые, э, были во многих регионах России, за границей, с рюкзаками, с палатками, у нас такое направление. И вот э, в связи с тем, что мы путешествуем, а, мы стали заниматься барабанами. Музыканты Муз... или педагоги по профессии? Строители. Строители, все. Да, мы строители, работаем в строительной компании, барабаны – это увлечение – а, ну, одно другому не мешает, мы все успеваем и путешествовать, и барабанить, и строить. Эм, э, и барабаны, они у нас для взрослых людей. У нас занимаются взрослые люди совершенно разных профессий. А, много психологов, много айтишников, э, директора компаний, бухгалтеры, ну, вообще разные люди абсолютно. Но всех объединяет музыка. А, у нас еще своя методика преподавания за пять лет была создана. А, мы постараемся рассказать, показать. Основана на нейрогимнастике. Это очень полезно детям и взрослым, особенно детям. А, упражнения, целая серия упражнений. Примерно мы можем показать здесь вот э, для наших гостей гимнастику какую-нибудь? Ну, мы можем показать какое-то упражнение, гости даже могут повторить. Давайте встаем, да? Или сидя Давайте. Ага. Можно и стоя, ага. можно и сидя. Есть такое направление, называется боди-перкуссия. Это игра на теле. То есть играть можно не только на барабане. Угу. Если вы оказались где-то, где барабана нет, играть можно на себе. То, что на мне микрофон, ничего страшного. Угу. Делаем вот так вот. Раз, два. Раз, два. Потом та-та-та. Та-та. Это ритм. Та-та-та. Та-та-та. Та. А ускориться сможем? Ой, как сложно. Ну, это только сначала сложно. Именно из-за такой нейрогимнастики, когда ты работаешь руками, включается быстро мозг. Он там весь переформатируется, и человек начинает очень быстро играть на барабане, потому что у него вот эта вот вся координация выстраивается, связь руки и мозга. Ну, это легкое упражнение. Можем сложное показать? Угу, давайте. Вот давайте так. Раз, а, вот давайте вот так. Раз, два, три. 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 Там, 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 там. Вот. И такие упражнения, они все разные. И на барабане, и на теле, и вот такие вот странные упражнения. Они все странные, смешные. Но когда ребенок их делает, он веселится. Вот он смеется, веселится, а на самом деле он развивается. То есть это происходит параллельно. Для него это игра, похлопали, потопали, но происходит развитие, такой прям скачок. Он начинает быстрее все делать, быстрее играть, слышать музыку. Ну, это такой процесс не за пять Мгм. минут. Это надо вот прям заниматься. Ага. Ну, в первый раз как-то сложновато, да? Хайдаҕый? Хайдах диэхнаатыгытый? Да, да, внимательность, сосредоточенность. Переключение, да, Потому что ты должен быть переключение. сосредоточен на каком-то действии и никуда не отвлекаться. То есть Думать Э, только об этом. спасибо, Инга, за мастер-класс. Спасибо. Пять секунд. Мастер-класс. Дьэ, онтон э, бу быйыл оттон биһиэхэ учутал сыла, үлэ сыла, онтон дьэ барыгытыттан хас биирдигититтэн санаалары истиэхпин баҕарабын, онон хаалыста Диана. Учутал сылынан, үлэ сылынан, бу сылга инде тугу кэтэһэҕиний, эһиги хатас оскуолата тугу кэтэр, тугу былаанныырый? То быйыл быйыл наставник уонна педагог сылыгар биэс оскуолатыгар олус элбэх уларыйыы кэтэһэр да капитальный ремонт буолар капитальный ремонт буолар буола турар оскуолабытыгар ону тэҥэ пристрой оскуолабытыгар тутулла сылдьар ол иһин оҕолорбут учууталларбыт коллегаларым төрөппүттэрбит бары билигин улахан сайдыы инники сайдыы туругуар сылдьабыт улахан үлэ кэтэһэр оннуттан инникитин оҕолорбут туһугар элбэхтик үлэлиэхпит диэн эрэнэбит Үлэ үлэ сылыгар биһиэхэ дьарыктаах буолан нэһилиэнньэ кини үлэһиттэригэр барытыларыгар баҕа санаабыт диэн хас үлэтэ суох киһи бэйэтин баҕарар, сөбүлүүр үлэтин буларыгар уонна эбии дохуоттанарыгар. Учуутал, педагог, үлэ ыла, онтон учууталлар инженеры человеческих душ. Ну, мин баҕарыам этэ кырдьык үлэлэрэ элбэх үчүгэй кэрэ кэрэ түгэннэри аҕаллын, доруобай буоллуннар уонна кыра бэйэбит оҕолорбут төннөн кэлэн үлэлээн республикабытын иннин диэки сайыннара үлэлэтэ туралларыгар. Инга, у нас в республике год труда объявлен, и ваше поздравление вот нашим телезрителям. Вкратце. Год труда? Год труда и в России год педагога и наставника. Это очень важный праздник. Я хочу сказать, что я наблюдала за многими людьми, которые долгое время трудились и потом переставали трудиться. И у них наступала очень скучная жизнь, прям очень тоскливая. Поэтому труд – это радость для человека, самая основная радость, когда человек трудится и что-то создает для себя и для окружающих. Эп, Марфа Иннокентьевна? Мин булааттан учууталларбын, оҕобун кытта алтыһар дьоннору бу учуутал сылынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна элбэх билии, көрүү, өссө даҕаны киэҥ аартыктар арылла турдуннар. Оттон биһи бэйэбит Николайдыын эмиэ уруккута эмиэ үөрэнээччи буоллахпыт дии. Онно биһиэхэ элбэх уһуйааччы, элбэх учуутал үөрэттэҕэ. Барыларыгар улахан махталбытын тиэрдэбит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, куруутун талааннаах, махталлаах үөрэнээччилэри, үлэлэригэр элбэх ситиһиилэри. Дьэ, бүгүн бу эйгэ биирии ыалдьыттарыгар, барыгытыгар хас биирдиигитигэр махтанабын. Онотон эһиэхэ ситиһиилэри. Благодарим за ваше участие в нашей передаче «Эйгэ» и удачи вам. Күндү көрөөччүлэрбит бу бүгүҥҥү Эйгэ бииритэн бу телевизионный сезоҥҥа бүтэһи биэриитэ буолар. Биһиги оттон сайыҥҥы сынньалаҥҥа барабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит сайыҥҥы сынньалаҥы туһалаахтык атаарын, дуоһуйа сынньанын, хас биирдии сайыҥҥы күнү оттон үөрэ, үөрэ туһалаахтык атаараргыта баҕарабын. Оннуттан күһүн көрсүөхпүт Эйгэ биэриигэ. Биһигини кытта бу телевизион сезоҥҥа бииргэ буолбутугар махтанабын.